بسم الله الرحمن الرحيم. في هذا التسجيل رسالتين، إحداهما بالعربية والأخرى بالإنجليزية، كتبت في أكتوبر 18 2015 والإنجليزية في أكتوبر 19 2015 إلى كل من يهمه الأمر. من الخطابات المسجلة وهي كثيرة بصوتي والتي بعثت بها من قبل، كان منها خطاب وجهته لجلالة الملك حسين بن طلال عام 1984. قلت فيها أن بني إسرائيل لا ولن يعلموا كيفية الوصول إلى السلام، ولذلك تقع على الأمة العربية والإسلامية مسؤولية تحقيق السلام والأمان لبني إسرائيل، طالما لا يزال الإسلام يؤمن باليهودية والمسيحية وهم لا يؤمنون بالإسلام. وما قول ليسوءوا وجوهكم إلا طلب من الله أن نحسن مع بني إسرائيل لكي نصبح من وجهاء العالم. وهل يا ترى يساء وجه غير وجه الوالد الذي ضحى لابنه ثم عاد ذاك الابن ليفسد في الأرض مرة أخرى؟ وها هو رئيس الوزارة الإسرائيلية نتنياهو يعود بإسرائيل إلى بداية الطريق حارما شعبه من السلام، لأنه لا يعلم أن الخوف هو الكفر، والكفر هو الشيطان، كما أنه لا يعلم أننا في عصر اختبار واختيار، فإما الحياة وإما الردى. أيها الشعب العربي الفلسطيني، يقول الله في القرآن الكريم أن بني إسرائيل سوف يفسدوا في الأرض مرتين، ويعلو في المرتين علوا واحدا كبيرا، كما يقول أنهم سوف يتبرون عن فسق بعضهم البعض وليتبروا ما علوا تبريرا، ويقول أنه سوف يلقي العداوة والبغضاء بين بني إسرائيل إلى يوم القيامة أو في يوم القيامة، وذلك بعد أن يطفئ الله بنور الحرب الذرية أو بنار، وذلك بعد أن يطفئ الله بنار الحرب الذرية التي توقد لها إسرائيل. من هنا سوف تعلم الشعوب العربية أن الهزائم العسكرية كانت حكمة إلهية من أجل أن يأتي زمان يحرم الله فيه إسرائيل من استعمال قوتها الذرية. أذلك خير نزلا أم شجرة الزقوم؟ وبالتالي سوف يندم الذين كانوا يسارعون للسلام مع إسرائيل خوفا من دوائرها الذرية، وهم يقولون عسى الله أن يأتي بالفتح أو أمر من عنده فيصبحوا على ما أسروا في أنفسهم نادمين. يقول سبحانه وتعالى: وقاتلوهم كافة
كما يقاتلوكم كافة. بهذا القول يحرم الله على المسلمين حرب العصابات أو دخول البيوت من غير أبوابها، طالما لا يزال العدو يحاربهم كافة وكأنهم بنيان مرصوص. الكفر هو الخوف والكسل، والإيمان والثقة والنشاط. الكفر هو الخوف من الفاسق، ولن تجد عدوا للفاسق أفضل من إنسان واثق. إنما لدى إسرائيل من أرض وقوة وما خلفها من فسق وفساد لا يزال كفيل بترك إسرائيل تعيش نكلا لما بين يديها من أرض وقوة وما خلفها من فسق وفساد، وموعظة للمتقين عبر السنين. أيها الشعب العربي الفلسطيني، لماذا هذا الصراخ وتلك الفوضى؟ والله من قال: وجعلناكم أكثر نفيرا، إن أحسنتم أحسنتم لأنفسكم وإن أسأتم فلها. وقال كذلك: إن تستفتحوا فقد جاءتكم الفتح، وإن تنتهوا فهو خيرا لكم، وإن تعودوا للعنف نعد، ولن تغني عنكم فئتكم شيئا ولو كثرت. لن تعودوا أيها الفلسطينيون بالحاجة لإلقاء الحجارة ولا إطلاق النار، والله وحده الكفيل بإلقاء حجارة من سجيل على أصحاب الفيل مع الفاسقين منهم، ولكل ماض يناديه. فهل أنتم مهتدون وبالسلام واثقون؟ تأتي العاصفة بعد الهدوء، والتابوت فيه سكينة وهدوء. إنها رسالة طبيعية ليست بالحاجة لآيات قرآنية نستنبط منها أن لا بد من السلام مع إسرائيل، ولا بد وأن نحسن مع بني إسرائيل لكي نحسن لأنفسنا. لا بد من حماية الأبرياء من بني إسرائيل من غباء إخوانهم. إن من يظن أن الله كان ينتظر حجارة أطفال فلسطينيين لتحرير الأديان والإنسان هو إنسان لا يعلم ما يقول الله في القرآن الكريم. إنه لا يعلم أن ليلة القدر كانت وقد نزلت في أضعف ناصر وأقل عددا 9 أشهر قبل ولادة إسرائيل. أيها الشعب العربي الفلسطيني، إن العظيم منكم هو من يقدر على نزع الخير من الشر بذكاء وإيمان، فما العجلة إلا عدو الإنسان،
وبشر الصابرين الذين بلاهم الله بشيء من الخوف والجوع ونقص في الأموال والأنفس والثمرات بالنصر المبين. لن يظهر الإسلام على الدين كله ما لم يجد فيه اليهودي مع المسيحي والملحد أن فيه ما يرضي. قريبا سوف نرى الدين القيم الخالص، ونعلم أن أضعف ناصرا وأصغر دولة سوف تحكم العالم هي دولة فلسطين من الضفة الغربية بقيادة رجل من القريتين عظيم كما جاء في القرآن والإنجيل. إنها ليست إسرائيل أو الصهيونية كما يظن من لا يعلمون، وقل منكم من يعلمون. والسلام عليكم. أما بالنسبة للرسالة باللغة الإنجليزية والتي كتبت في أكتوبر 19 2015. Dear editor, to get a juice out of a battery, you need a positive and negative. To have a baby, you need a male and a female. To have a life, you need to have good and evil. There was never a time when only males or females were born on this earth, simply because life will cease to exist. There will always be a need for good and evil, and a need to ignite the two if time is to be produced and life to continue. There has to be a faith and fear feeding on one another. There is a need for God's religion to counter the devil ones. Fear is what man was using to interpret God's religion. And fear is what the devil is using to promote his religion. The Bible and Torah are full of scary stories, visions, and nightmares that are predicting the end of the world, when in fact there can be no end to this world, knowing the fact that other creatures in this universe are dependent on man for their survival. So says God in the Bible and the Holy Quran. Jesus said everything is coming back to life. He said he's God, and his day is like 1,000 years of man. His followers believe that he died and rose again 2 days later, not believing what he said, that his day is like 1,000 years of ours. They convinced other people that he died on Friday and rose again on Sunday in order to keep Christianity alive and people waiting on him to come back anytime. Listening to YouTube, you can see many educated people who actually believe in the end of the world. They are repeating what their ancestors of hundreds of years ago were saying, believing these are the words of God. Some of them used to run into facts or maybe coincidence throughout the years and never thought
What they heard could be no more or less than hitting the jackpot. The gamblers. They were tempting people to be gamblers with no guarantees. Many people still interpret God's word through force, but we are intelligent now and we know better. They condensed centuries of predictions to come in years of man's time to be, while exaggerating what they were told only to scare everyone's beliefs. Samples of my predictions without the need to dig into the devil's saving account. First, I predicted the war of 1973 on Channel 5 in Cleveland, Ohio with Dave Patterson, missing my target date by a few months. Second, in the summer of 1969, I wrote an article in a local newspaper in Calapozo, Venezuela, predicting the Chinese joining the United Nations after President Nixon won the election of 1968. Three, in 1967, I wrote what I later published in a book called The Two Events in Syria in 1970. My prediction was that the Arabs' loss of 1967 was a necessary evil to save the world from a disaster, while the Arabs' victory will become an obligation that the world cannot run away from. Anyone can predict anything, being close enough to see ahead. Yet, the further away from your predictions, the more you have to depend on your imagination, if not the devil's saving account. Well, samples of logical predictions based on facts and evidence. First, we will know who killed John and Robert Kennedy and why in less than 10 years. Peace in the Middle East and Arabs' unity. 3. The dissolving of Judaism religion in less than 7 generations. 4. The coming of the new world order and religion, one religion in less than 3 generations. 5. The destruction of the nuclear weapons in space. 6. The Earth will lose land to sea and water. 7. People will be free to go anywhere in the world without the approval of the national governments of the world, while the leaders will become no more than referees on a football field. With magnifying glasses, we can see that the demand for more freedom, along with an increased population all over the world, can trigger the fear and mistrust of people from one another to a degree where neighbors will demand who they can trust to be their neighbors, and soldiers will demand the backing of who they can trust to be with them in the front line of the battlefield. That eventually will require us to go back to religion, like it or not,
through the demand for more legislating modalities. No prediction can be crystal clear, for God must remain in control in order to manage our lives along with the lives of other creatures that depends on us. Man unknowingly is holding the trust of other creatures, and only God knows what we all need. And thank you all.